Mwanyagetinge, nkobariganie ase egepindi keria giaito kia obosemi, togendererete ebinto binyare gosemania, na gotebania amang'ana are amaronge. Rituko ria rero nataka nkwanere igoro ya omosani bw'ekeene. Mara ange nkonyora ore tobwate abasani, tokoroka abasani, lakini basani aba ng'aki enyinge, mbari gocha babe abasani b'ekeene. Kwanyora omonto are ang'e naye, lakini engaki y'emechando, omonto oyo otama. Bono nacha neborie naki ekeene, oyo nomosani gose nomobisa? Kwanyora ore nomosani, okoroka omosani kabisa ogotebia abanto nomosani oyo, lakini gwacha kwanyora buna riria ogokwana amang'ana tagotegerereti. Bono ekero oratebe nomosani oyo nomosani, naende tagote tari gogotegerera, tabwati bwanchani gocha osore. Natagete mbatebie buna, ebinto mbire okorigereria komanya buna omosani oyo nomosani bwa ekeene. Egento egetang'ani, omosani nomonto okogwancha buna ore, either otware eta etabia engiya, gose otware ekieni ekiya, gose otware chishida, omosani akogwancha buna ore, agogo appreciate buna ore, oyio bono nere omosani omuya. Egento kende gia kabere okorigereria buna omanye komanya buna omosani oyo nomu nomosani bwa ekeene, na omonto ogokoa listening ear, ogoto gwokogotegerera. Nkonyora ore obwate omochando gete ime yago, lakini okogani monto ki okonyora okwanere, kwamanya konyora omonto oyo akogotebia gose ntagete gokora gento gete, gose ogochi komotebia kwanyora are busy gokora ebinto biaye, oyio bono tari mosani bwa ekeene. Omosani bwa ekeene na omonto ogocha goikaransa ogotegerera, aye kwamotebia kende gionsi, kebe ekiya kebe ekebe, omanye gogotebia bono richibu riaye rikonyara kogokonya. Oyio nere tokoroka omosani omuya. Egento kende to tokorigereria ekero tokomanya omonto oyo nomosani bwa ekeene, na omonto ore confident nere, yaani oisanegete ki bore nere ogogete, nabo ogokwana kende gionsi asare, nabo okoraba, nabo ogoseka, kende gionsi ore confident oisanegete buna keria mogokwana, keria mogoshare, nabo okomoa obobisi, oyio nere bono omosani bwa ekeene. Egento kende, komanya buna omonto oyo ki nomosani bwa ekeene, na omonto otari kogechigwa ekero more nere. Mara ange ngonyora orobwate omosani lakini ogochia gokora kende, kwanyora ogechigwe. Kogochia gokwana kende, kwanyora ogechigwe. Ah, bono nacha narengereria iga, ekeene omonto okogechigwa na omonto orabe omosani bwa ekeene? Tiga ngotebie iga, omosani na omonto okogosera naende okwabera. Bweba, tari kogacha amang'ana ime yaye. Gokonyora omonto more nere okogacha amang'ana ime nonya na ekero ase enywomo, gose okonyora omogaka oo gose omong'ina oo, mokogosana ogacha, oyio manya moigwanaine. Egento nkobatebi, omosani bw'ekeene na omonto okwabera bwango, otari kogacha kende ime yaye enkoro yaye ere endabu gocha osore. Naende egento kende, ko- komanya omosani bw'ekeene na omonto ogotebia chisiri ogacha, tari omonto gwatebia egento saii ochire, otebirie oyo, otebirie nyarebe, otebirie nyarebe, bono omoerio gwakumia naki omonto oyo rende ki namwegena obe omosani one, inki achia gotebera amang'ana aya onsi pi namotebia, oyio manya tari mosani bw'ekeene. Mosani bw'ekeene nomonto okokogachera ring'ana kwamotebia. Egento kende nare kobatebia naende ng'amete nabo kerabe omoerio. Omosani nomonto ogotenena naye engaki y'emechando, tari buna nengaki ya amaya na amabe. Tobaisa gocha koroka omonto omosani oo riria mokoragera. Ekero obegete endagera emesa iga are omosani oo, ekero obwate chibesa iga are omosani oo. Ekero otagete kogenda ase iga are omosani oo, ekero atagete gokobesi iga are omosani oo, rakini ase gotwara omochando omote nankonye, omonto oyio otama. Ekeene pi oyo takoba mosani. Omosani omuya noyo ogotenena naye chingaki chinde chionsi, chibe buna chire, oyo nere okoba omosani omuya. Na egento kende bono nkang'ete kerache kegokonye, na omonto okogo face direct, tari omonto ogochi maybe kwagosire, gose maybe kwanyorire omochando gete, Onde ochia konya gokogamba ase ang'ao, omosani bw'ekeene nomonto ogotenena motwe yao, ogoteba ng'a aye keunto, aye bonareri, aye masese, ekeene pi, abwo mbobore, abwo mbobe okogenda. Oyio nere bono otokoroka omosani bw'ekeene, tari omonto ogokirera ime yaye, omanye gochia gokogambera ase ang'ao, ochie gokwana ase abasani baye, onyore onye goseka are, onye yaani. At the end of the day gwakumia buna naki surely gwacha konya konyoigwera kando kwanya konyoigwera kando gokumia buna omonto oria rende twarenge nere omosani one kabisa eh nere ogochi kongamba rikare goikaransa antebi aya oyio bono takoba omosani omuya. Omosani omuya tiga mbatebi noria ogotenena na omonto of omorigereria omoface omotebi bosio ase obosio onye ne rigoso omotebi iga aria ore getuba omonto ochenchi. Naye tokoba mosani. Obwate omosani alafu kogochia gotebia na egento eke na ekebe, kwaye kwagechiwa. Bono rende nobe omosani omuya? Omosani na omosani na abanto bakoigwana, abanto bare free, abanto bakorekebishana ase obwanchani, batabwateraneti ndamwamu. Kwanyora obwate omosani, imagine, ogochia gokora kende, kwanyora ogechiwe, kogochia kogenderera, ogechiwe. Bono gokomina ki? Rende mosani ki obo mogocha mwatwara? Yaani akobekerete limits, akobekerete buna lazima mobere nere, kera edageka mobere nere buna bono na omosani. Kogochia gokora kende atagete buna amanye buna nki eki ogokora, at the end of the day gwatigara kore efailure. Inche natagete kobatebia iga monyegete inke, chora abasani komanyete buna ogochora. Rigia gochora omonto esauri agotagete gose osauri obwate eneed, abwo ngochia ore gofail, ngochia ore kogwa. Tafadhali chora omosani. Korengerereti naki nobosani naende omosani bw'ekeene, togosa gocha ko regret because nkwarengerereti buna ogochora omosani oo. Naende manya naki, omosani tari makosa omosani, tari banto bonsi bare abaya, nabo okomoroka omosani ache agotagore. Marenge kwarokire omonto omosani oche okoora omogaka, marenge kwarokire omonto omosani oche okoibera ebinto biria biago obwate. Igo bono rengereria buya ekero ogochora omosani. Mwanyegeti nkeng'ete mwasemiri, korwa ase egepindi eke twatwarire chinsa echi. Nimaete buna mogenderere gwesemi kera engaki buna togocha ase egepindi eke ki'obosemia. Nare kobatebia iga, Gaki, rigereria egepindi eke giaito, subscribe, share, gaki tobosa kweba gocomment, na keri kende gionsi otagete inche gokwanera chingaki echi chinde, tobasa kweba gotorikera ase abwo, erinde toche gogokwanera na gokonya mwanyagetinga yaito. Mbuya mono, mosesenigwe, ki togocha koumerana ase egepindi eke kende.